Icip, jadi kini Icip akan tutorial make up ya. Jadi kito ko namonyo Siska Bella ya, namonyo si Bella. Jadi ado si Bella ya. Den buek kan beko tambah rancak mode Barbie yo, kalah Icip dibuek ko. Jadi dunsanak check it out yo, den madak pertama-tama. Jadi Nicip kini pakai, jangan galak ko sis, tapok moncong tu ko ya. Eh, weh, dah, dah, weh, weh. Iyo. Nicip nyo bawai ka den ka laki den bayah, tapi lolo laki den bapo kan tibo. Nicip kini siko pakai Fit Me ya untuk alih badak ya sanak. Oke, that's right. Tu nan ba. Ha, tu memang. Yo, kau ti mangah lu kau situ. Oh, jadi Dewi Sulika ni sabik siko jadi kan. Mana kau mari? Jadi sanak Nicip pakai Fit Me. Nicip pakai Fit Me nomor 130 ya, samo badak yang den badang ko iko den lepong ka muko, den lakak-lakak ka muko kan. Capek lo. Bismillahirrahmanirrahim. Tonton lai bantuak urang sudah tu den apuan kan tibo kan. Oleh, oleh elok ni tambah tukang ya. Jaleh wek ko tu mano lah dulu wek ka mapon anak. Kamari lah kau madok, wah. Kan tukang make up ni kalau Nicip ko agak-agak emosi sikit. Kau meleset ya kata. Capek lah. Angok kau, elok-elok, tutuik muncuang. Kamari, kamari. Jadi nyak sabar dah. Ndak, ndak sabar, nyo minimalis. Jadi, untuak Icis ko cilaleknyo bantuak-bantuak, apo, Epi Sukaisih. Ko Epi nan kasih ko. Antok ko sis, beko mau tapuak ko kagalak ko. Jan sabar. Indak, nyo kuku pakai badak beko. Oke, get that right, dunsanak Nicip. Jadi, alih badaknyo Fit Me nomor 130 ah. Mirip barubah ko bantuak ambo ko, sis. Jan sasalah. Ha. Dah tu dah, mano meh hari ni cipeh nyawa nanti cipeh. Jadi, Isis cipeh ya. Namonyo Siska Bella ya. Kamari ko. Si Bel. Minyak dah. Si Bel. Ah, si Bella, makasuik Bella. Kamari lah ko mangengah. Nyo kalau Nicip, madak deh tu. Lah sanak. Oke. That's right. Kita tekan-tekan ya. Mangengah. Kau yang mau buang. Ya, capek je nyampe-nyampe. Ni malawan lah kan. Diopok-opok dulu. Diopok-opok dulu ya, supaya inya rata ya. Nah, jadi digini-giniakan ya, dihempas-hempas manjakan. Iko nak tabai ko sisi pakai badak ni, Digiling-gilingkan. Iya, dionyok-onyokkan saketek kan. Misalnya di salon pada. Bah, kasa. Ha. Antuk sih lah, Bung. Kalau ndak mau urang salon kamu mau lapuak, mau lakak je balok tu kan. Oke, that's right, dunsanak Nicip. Kamari, sis. Kamari lah saketek, ah. Lah mudo jadi apo nak? Beko tabah ko, model. Indak, beko nyo bagi apo, beko ko badak tabur tu antuk kateh mato ko tu. Ha. Jadi koko tukang make up nyo agak kejam sanak ya. Nyo pakai jilbab kan. Jadi kalau pakai Fit Me ko sanak, inyo tu meresap ke sampai pori-pori akar mukonyo ya. Ah, yang flek-flek hitam tertutupi. That's right. Badak tabur ni Cik beko pakai. Iyo. Capek ha? Beko-beko tadu. Belah. Lawak konten ni kok. Ah, ah, ah. Meleset kau badak kau. Sini masuk ke atas, sis. Buliah hilang, hilang, kira-kira. Punya yang mau gunakan, aku makan asam durian. Yang ada jaga ngok, eh. Baiklah. Oke, that's right, Nicip ya. Setelah rata nanti ya, jadi Nicip agiah tutorial ka dunsanak. Ado yang bisuak ko ka manjadi mua dari Nicip tu ado ya. Tapi siap-siap tahan, oh, talingo tu, dek, kalau nak mangengak, den katai-katai. Nyo, mangengak, ya, macam mana itu kan. Ini talok malawan, urang lain nak talok, mapong kapalo dunsanak. Nah, iko anak den nan paliang tuo bana ko. Ha, laki den tak kama-kama, iko ayah tibo kan. Ni bawai ka den sanak kan. Lakinyo dia apo? Di mana? Jadi prioritas. Ah, laki dia prioritas. Ayah kan? Ah, Andi Korwil tu mah. Oh, Andi Korwil. Eh, jangan, jangan, jangan. Jadi sanak, tadi kalau, os nak, iko ko kan Fit Me 130, ko nyo manyerap ka muko kan. Jadi Isis ko, bali saribunya. Jajah ko 1000, 100.000 padeh mau bali tu maha tu, Fit Me tu je sasalah. Badak, badak maha. Ah, badak murah tu, angok pun jadi. Ya, angok jadi, tapi makan tadi lamak. Asam durian udang, jo. Oh, apa namo eh? Jariang. Jariang jo udang. Nah, jadi, kamari lah sis, ah. Tu kau badan sakadang maruang. Ah. Yo mangengak. Oke, dunsanak. Oke, dunsanak Cip, untuk step kaduo ni Cip pakai badak tabur makeover. Tunggu lu sebentar, ada nan lupa ya, ada nan lupa. Untuk apa namonyo ko? Pokoknyo concealer lah dunsanak, ni Cip pakai Wardah. Manga manangih ko. Ah, ko ni Cip pakai supayo hilang bantuak-bantuak apo. Ciliak kato. Ni Cip pakai iko untuak di mato, supayo jan nampak kantong mato Isis ko kan. Maklum lah, kalau awak padusi ko banyak bana beban pikiran. Tu banyak kantong mato ko. Apo ke beban pikiran? Atau apo beban ko pulo? Piti banyak nyuai artis. Oh, piti banyak nyuai artis jadi aman tu. Mancaliak kateh, ko tacabuak mato ko tu mangengak san. Ah, ya kan. Ah, mancaliak kateh, sis. Lambut-lambut, Kak, lambut-lambut. Lambut-lambut ya, dilembut-lembutkan ya, nanti menangis pula Isisnya. Lagi ya, that's right. Icip pakai concealer dari Wardah. Biar kantong matanya nggak kelihatan buat Isis ya. Jadi kan Isis tu jadi cantik kan. Harum kan? Ndak. Capek. Kau yang meleset kito batigo. Meleset kito batigo. Kito baduo nyo, surang tu nyo di apo kamera. Oke, that's right. Setelah kita pakai concealer dari Wardah, iko kami capek tu sanak, nyo badak minimalis. Kalau badak-badak nan ado yo agak lamo sek kan. Nicip pakai, sudah tu, dunsanak sudah pakai. Aduh, tabah lai. Itu tu beko pakai badak tabur ko, jan nampak warna ko samo jo kulik wak, samo-samo apo. Iko Nicip pakai Make Over yang nomor 03, badak tabur. Maaf sanak yo, kali kuku mungkin dah tabali ko, Un. Un, caliak ko, eh. Spon yo, Un. Artis mah habis, spon dah tabali dah. Ya, melah. Nyo kalau masih selagi bisa dipakai, sis, kita pergunakan. Jan lagak urang kayo yo kau. Lai tapakai tabali ko. Wah, wah, ya kayo-kayo, Bang. Ya, antok melah kau pulo. Wak pakai, ko limpik mah ko. Eh, sis. Badak taburnyo dulu Make Over nomor 03. Kita kalinco-kalinco di muko sis ko ya. Oh, cantik ya, wah. Kan ndak tabah sih. Dari praktek ni kau muko. Dari praktek doh. Muko mah caliak, mau badak surang mukonyo, ndak lai urang mabadakan doh. Yo kamari lah ketek ah, tu kalau macam ni lah umur tu. Kamari. Elok lah, iya, sana, oh, pai. Ah. Beko nyo rancak. Iyo, nyo bau wek ka den sanak, tapi den dipakau nyo kan anak durako ko. Ular bara ko bala ko. Ha. Capek lo. Ha. Oke, that's right sanak. Setelah kita ratakan ya guys, caliak salah beko hasilnyo ya. Oke. Nicip rata beko ya. Ha, caliak salah dulu. Sanak, Nicip setelah rata, Nicip pakai badak tabur dari Make Over. Itu Nicip. Apo, boy? Boy, apo lah? Iko ko nan bantuak dipantak panyangek. Ah, merah-merah pipi ko tu beko yo. Nicip pakai Ines nomor 08 yo, sanak. Ndak merah bana, ado antok mel kau. Kau nak dibadak ni ka rancak ka indak? Ah, jadi Nicip pakai Make Over, eh, pakai Ines nomor 8, sanak, kamari sek lo. Kamari, kamari sek lo. Tambah basuah. Tak manga tambah. Nicip pakai iko. Di sis ko beko berubah yo menjadi kura-kura ninja ya. Antak dia. Antok mel aku. Kau bawek kamu tapi bakau lo kamu. Indak capek mel ancak ah. Wagek iko dulu sanak, setelah badak tabur ko baru badak padek. Jadi badak waktu ndak luntur doh. Badak tadi ni buek iko. Alun leh. Iko sudah ko baru badak apo? Apo warna apo, Bek? Lah sudah urang pai warna basamo. Itu warna itu. Warna iko juo kan? Ini warna pink. Bisa layang lah isis lah. Baralek sak kalau budak ni. Jadi ambo madak isis tu. Ambo baralek isis 7 hari 7 malam balagu tampek e. Sameh lagi ya? Ah, jadi sameh lagi. Tapi percuma saja korwilnya. Iyalah. Sudah baralek, ah, ameh jua. Manga ko jua lo ameh tu? Modal. Ameh ko manga ko jua, ko agiah lah ka laki ko yo. Ayo, ayo lah. Jadi sanak. Mari lah, Sek. Oke, that's right. Ancak isi sudah. Jan tabah. Indak. Antok mel ko hari malam nyo. Alis tu ya, ancak-ancak ko ya. Inyo alis lah. Indak balis lah rancak tu dia. Itu teh pelengkap, pelengkap. Panah ke alis lah. Itu teh nak panah dicubo dong, mo. Saketeknyo. Inyo ke alis sajo. Salayang. Salayang. Alis elok je. Dari yo magiah mancetak, emang inyo bala. Kan rancak merona pipi waktu tu, ahli bantuak urang. Tadi indak bantuak urang lah. Bantuak ai. Bantuak ai. Bantuak kargo tadinyo, kan masih selo isis bersama isis Bella, ya, si Bel namanya, si Bella. Inyo, inyo Bella dah. Itu siapa namanya? Elok nama isisnya. Sismon. Sismon lah itu dia. Panggilan isis. Jadi ni Cip sudah pakai blush on. Eh, tolong Cip, apo tu? Wai, dia pakai alis ada, wai. Ndak, baru ni Cip pakai badak padatnyo yo, ni Cip pakai Make Over nomor 05. Jadi badak kulik-kulik yang kalam-kalam untuak ni Cip, bantuak isis ko, awak pakai lo yang kalam, jan tarang-tarang, beko kulik lah itam, muko, oh, badak tabah putiah lo, ndak cocok deh, ni Cip pakai nomor 5, yo, Make Over ko badak mahalnyo, salah khusus ko sakali mahal, badak barang. Mahal ke cubo, bali murah. Antah lah, ko 150 ambo bali, Cik, kau. Ah. Mangecek je lah, jadi sanak yo. Tapi emosi deh kayak tukang badak. Kamari, kamari, Stek. Ah, mahal ke, Cik? Ko lah mutahan ko sampai bisuak pagi, nak ko baso-baso muko. Ah, ko nak. Tingga siko ya? Manga, tu ambo badak je pun ko leh. Bali dek baru. Baranti lah. Banyak nan kamu bali lah yang lain tu leh. Dihancak isi, ya Allah dah. Bah, macam mana? Jadi sanak, kamari nak lakek, nak lakek, dak. Capek dah. Jadi sudah awak badak pakai tadi tu, kita pakai lo badak padat baliak. Ah, tu ni Cik pakai lo blush on baliak ya. Itulah caro babadak supayo tahan lamo. Agiah blush on baliak kalau awak malam ko. Aduh, malesis. Ambo yo rancak si Siska kalah. Ijang ka tabanyo. Kalah. Dah lai ka tanyo lah ka si Siska, nak lai ka tabah dah. Rancak di bek urang, tabah ka tabah je, cek. Nak naiak singa suntiang den tu sanak ah. Cus. Ada ni cipeh yo. Sudah ko ni cibek alis lah yo. Udah kayak alis ada. Dah saketek ya. Ko ni nak rancak dah. Rancak baik apa awak. Udah isi sambu ya. Ada, ada. Alun lah. Ha. Eh, iya, apa tu kalau alun tu? Natural warna kulit itu jadi, ya, jadi tadi tu mapo mangalabu bantuak, kalabu cik wawau bantuak, ya kan? Oke. Dek sanak, sudah ko kito pakai alis ni lah ya. Jadi sanak, next kita setelah kita pakai badak padat jo blush on nyo, Nicip pakai alis badak, alis matonyo pakai Viva yang coklat yo. Jadi Nicip buek alisnyo senyaman mungkin. Kalau untuk Bun Jariang kan, cus kamari lah. Ya, caliak Nicip mambuek alisnyo, kito garis di bawah dulu. Ya, magiah-agiah apo nyo, ndak parah-parah bana, supayo nampak kesan Isis nyo kan. Isis Bella, eh. Ya, Isis Bella. Ah, tu sia namo ko? Nyo bawek kadang tapi bayah kau, ya kau, ya. Ndak salah yang nya. Mangingak je ko tu sanak yo, caliak hasil lebih ko, oke, that's right. Elok-elok melam. Jangko siringik jo kanyang tu. Jan kejam bana jadi urang, wai. Udah kejam-kejam je, mangingak je, dia kan kau mancetak nyo, rancak-rancak alis. Oh, dah tengah ada, ada. Carinik je bantuak urang manahan cirik je. Caliak salah. Wek kejam bana. Dak ado wek kejam, do wek tu dek kejam tando supayo anaknyo ka rancak. Ha. Beko kalah lu wai dari ya. Iya, selah penting ko laku. Capek ko laki, ko laki ko. Awak ndak balaki ada. 7 hari, 7 malam bo mapo ko. Calo wai balaki tambah sansaro. Malah sansaro ayah kau sansaro. Oke, sak Nicip. Caliak. Jadi hasilnyo, ah, kan rancak kan? Jadi lap yo. Ah, jadi sanak malanyak sanak emosi dan keceknyo dan kejam. Ah, jadi Nicip pakaian beko alis sapo le kan. Oke, dek sanak Nicip. Ah, ndak lo amuahnyo pakai eyeliner, biaso Nicip pakai eyeliner biaso lah. Banyak bana pado tatapuak di muncuang si Bel ko kana Nicip pakai maskara ndak ado nyo doh. Maskara lah saketek. Ti nampak bantuak bulu mato, bantuak bulu mato kabau. Ndak lo kamu pakai ko mah saketek dulu. Kok kejam jadi manusia? Kejam, antok meh lah kau mangicek, kalau aku nak karancaknyo, sanak Nicip sakik, sakik dia tu dia surang. Cek mato kateh. Ih, bulu mato nan kadegeh ko ndak lo ado dulu sanak. Jadi pakai lipstik sajo lah langsuang Nicip agiahnyo. Oh, Wardah nomor, no Wardah Nicip. Nicip pakai warna pink, samulo jadiannyo di sanak Nicip yo. Iyo, warna pink Nicip agiah. Ndak agiah highlightnyo dulu sanak Nicip yo. Biar dia itu kelihatan, auranyo tu keluar ya, si Bel. Mancicilek urang mau tapuak mancing tu bukan sanak, jadi ni sanak Nicip yo. Nicip agiah. Iyo lah, kan apa awak kecek? Agiah highlight lo. Buliah nak mancuang idung tu saketek. Salah yang madeko. Itu baa lo caro, tapi ndak mas mani, ni parancak. Ada. Sakik. Ah, ndak mau bialah pado kalua lo anak paja ko, bialah sanak, pokoknyo Nicip pakai highlight madeko kan. Oke, kita langsung pakai lipstiknya ya. Kamarilah, lipstik lah. Bibia sataba-tabantah. Kamari dulu. Bibia kau tadi. Iyo, capek lah. Cipek, cipek kau. Capek, capek, mari. Mari, mari, kita geser. Oke, sanak Nicip, jadi hasilnyo beko yo sudah lembadaan Isis ko. Langsuang dapek, ah. Baru pakai jilbabnyo. Sudah kameh lalok lah ya. Iyo, lalok lah. Lah toh. Nusek lah ya. Di ateh tu ndak mau rapian deh. Banyak lah carito. Jadi, koko badak-badak minimalis, urang-urang yang ndak amuah pakai, namonyo tadi? Eyeliner, yang ndak amuah pakai maskara. Ah, jadi, iko ko badak minimalis ala-ala Nicip bersama si Siska, Sis Mona Bel, ya. Si Bel, si Bala. Inyo bala iko, iko lah. Ha, lah. Jadi, sanak Nicip hasilnyo, kamari duduak dekat-dekat. Hasil sudah Nicip badakkan Isis. Mana jilbab, oh? Caliak ka situ kamera. Jadi, awak pakai jilbab apa? Ah, pakai jilbab mancak-mancak siko lah. Jadi, sanak, tunggu lu, ni dicaliak ko, ko pakai jilbab siko, mano mulakian. Jadi, sanak Nicip. Ah, lu kejam jadi manusia. Caliak dari situ. Jadi, setelah Nicip badak kan nampak perubahan Siska si Bel, ya. Indak, pakai elok main nyo, Sis, ya Allah, Tuhan, sarancak kau pado tadi nak bantuak urang doh, Sis. Ah, kini bantuak urang sanak. Jadi, Isis ko nyo anak den ko yo. Ayah antah kama pai tu sanak, tatu den ko antah, tapi ka Amerika kini ko, antah ka laut samudra, tabanam kini ko. Eh, capek lah lakian jilbab tu. Eh, mari ko lah. Jadi sanak Nicip pakai jilbab tu ya. Nicip setelah Nicip makeover Sis Bel ya. Sis Bel tu kan Sis Bala ya. Jadi akhirnyo, akhir hasil akhirnyo ko sanak cantik dan menawan pakai. Caliak kamari lah. indak, sis, namonyo Isis ya. Jadi, iko ko adiak Nicip nyo bawek ka den, tapi nyo durako. Sudah bawek nyo bakau lo ka den sanak. Ikolah hasil badak minimalis dari Nicip. Selamat mencoba. Caliak kamera. Cubo caliak kamera lo. Caliak kamera, cek den. Caliak kamera aja ya. Tu caliak kamera. Jadi, itulah hasil sanak nak. Itu badak-badak minimalis tutorial Nicip. Yang paling murah. Ah, yang paling, badak maha, ku kecekan murah. Jadi, sanak bisa cubo di rumah ya. Kalau ndak pakai alis, ya ndak nyo pakai eyeliner jo, anak tadi maskara, bisa bantuak iko sajo. Manis dan ondeh. Capek kamari lah. Caliak lu. Tunggu lu. Caliak lu. Ya Allah, ya Allah. Kalah kan? Sakik tu. Jadi kecek kan, ini sakik lah, rancak manis ini. Ilalah, ilalah, ilalah. Bye, dusan Icip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.